Conas atá sibh gach éinne ar YouTube agus fáilte romhaibh go dtí Tiarna na bhFáinní, sea, Lord of the Rings as Gaolainn. Táim ana-shásta ar fad go bhféidir liom an cluiche seo a roinnt libh inniu mar theastaigh uaim an cluiche seo a imirt le tamall ana-fhada anuas agus táim díreach tar éis é a cheannach. Agus, bhuel, táim ag fáil taithí a bheith ag marú na horcanna agus ag sábháilt na sclábhaithe seo. Tá siad seo scaoilte saor agam. Tá siad go léir ana-shásta anois. Anois, cad is féidir liom déanamh anseo? Bhuel, is féidir liom dul aon áit is maith liom, mar an cluiche seo ana-oscailte ar fad. Mar a thugann tú fé deara, féachann an cluiche dochreidte ar fad. Tá na grafaicí go haoibhinn. Cad é seo? Is féidir liom é a phiocadh suas? Ok. Ana-mhaith. Is féidir liom an rún san a chur ar m'arm. Is dócha chun é a dhéanamh níos láidre. Anois, táim chun dul i dtreo an túr seo. Agus tá súil agam nach dtarlóidh aon rud olc dom agus mé ar mo shlí sall ann. Ó, a thuilleadh sclábhaithe seo, b'fhearr dom iad a scaoileadh saor. Ó, oi, ná tabhair cic dó. B'fhearr dom é a chríochnú le mo chlaíomh. Ó, tá sé, tá sé marbh cheana fhéin agam. Hmm, ana-mhaith. Ó, orc eile seo. Hello. Don't Hey. you try running now. Me and my Gurkhas will scour all of Mordor to find you. Ok, sin ceart go leor, nílim chun rith uait, ach chun tú a mharú le ceart. Má tá sé sin ceart go leor leatsa. That won't work. Bhuel, nuair a chuirtear dagger isteach i do cheann ar nós é sin, de ghnáth faigheann tú bás agus sin é go díreach cad a tharla san. Is dóigh go bhfuil a thuilleadh scileanna faighte agam. Fós fáil taithí ar na rudaí seo mar sin. An-chuid rudaí nua á fhoghlaim agam fós. Uh-oh, tá sé chun mé a fheiscint. Caithfidh go bhfuil na horcanna seo dall ar fad. Tar sall anso. Oh oh. Tá siad tar éis mé a fheiscint. Ooh. Claíomh isteach sa cheann. B'fhearr dom execution a dhéanamh. Ow. Bhuel, sin slí amháin chun duine a mharú. Ó, eile acu. Cowardly man-filth! He's run up. Surround him! Ok. Um, b'fhéidir gur cheart dom misean a dhéanamh um, seachas a bheith ag rith timpeall agus marú rudaí an t-am ar fad. Um, So raghaidh mé i dtreo an áit seo ar an mapa. Agus cífimid cén saghas eachtra a bheidh againn. Ok, tosnóimid an misean seo. Sort of rodent hides in the shadows, I wonder. Something Sin é mo phúca. has left its mark on him. I sense it. And you feel he has answers? For both of us. We should find Tá them. na freagraí ag an duine seo. It shouldn't be too difficult. So an príomhcharachtar, sé seo é agus ag tosach an chluiche, maraíodh a mhac agus a bhean. These tracks are not quite human, not quite beast. Even more reason to investigate. Die, worm! So caithfidh mé a thuilleadh sclábhaithe a shábháilt This seo. creature leads us to peril. Push it down! Get behind him! Not even outcasts deserve this fate. The chain of man Marbh. seems to always end in shackles. Ooh, is maith liom é sin. Teastaíonn an pictiúr a thógaint de. Um. Marbh. Du, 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 du. Ok. Cá bhfuilim ag dul anois? Um, Caithfidh mé leanúint romham? It would appear the creature is an apt climber. Uruk slaves finally escaped. If that was my camp, their first attempt would have been met with blood. Cut their legs at the knees. They can dig on stumps. I sense it knows more of me than I know of myself. How could a rodent possibly know of a wraith? It is somehow connected to me. I feel it. Walls are no obstacle for it. Whoopsie! N'fhaca sé mé. Wait! Is dóigh go dteastaíonn uathu go raghainn in airde seo, mar sin, sin é a dhéanfaidh mé. Agus tá an túr bainte amach agam. These Eldar towers ascend from beyond the past. Ok. Hmm, cad a dhéanfaidh mé anois? Hello. Ha ha ha. Oh oh, tá an chaint tar éis fáil amach go bhfuilim anseo. Do not hesitate. Run to freedom. I am in your debt. Don't stop fighting, Ranger! Ok. Sé sin déanta agam, tá na sclábhaithe ar fad scaoilte saor agam. Anois caithfidh mé leanúint romham Your creature's path is fraught with danger. ar an mbóthar gorm seo. The runt's tracks lead us right into that Caragor cave. There! Hey! It's on the run! Gollum! Gollum! Isteach sa phluais a théann sé. Ó. Caithfidh mé dul suas anso. Ok. Anois. N'fheadar an mbuailfimid le Gollum ar deireadh thiar thall. What manner of spell is this? A lost Talion. You remember? A few broken images, yes. Now I wish that I didn't. Your family was perhaps that pain is what connects us. Gollum! Uh-oh. Madra fiáin éigint. Ní gnáthmhadra atá ann. B'fhearr dom é a... Oh, isteach sa cheann. Oh no, tá Gollum imithe. Caithfidh mé rith ina dhiaidh arís. Oh no. Uruk hunters. They must have tracked the Caragors here. As na slí, lads. Madra mór fiáin éigin ansan. Ah! Oh no, tá mo shláinte íseal. Whoa, whoa, whoa. Ok. An fós ann tá seans amháin eile agam. Yeah! Ok, I'm sure. Fágaint. Oh, no, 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 no. Oh! Whoa! Eagla orm! No! No! Ite ag an madra. Ní raibh aon seans agam. Quick! Ok, It is d'fhill muid escaping. arís. Gollum. Uruk hunters. They must have tracked the Caragors here. Hold it right there! Ligfidh mé don mhadra iad a ithe is dóigh liom. Whoa! Ah! Cá bhfuil Gollum? Chuaigh sé isteach anso, ar chuaigh? Don't you move! No, ní féidir liom dul tríd an slí san. Ok. Táim chun mo chlaíomh a úsáid. Yeah! Anois. Your cowardly creature lurks Is around i us bhfad níos somewhere. fearr. Féidir liom dul tríd anois? Is féidir liom. Toisc go bhfuil na daoine marbh agam. He will remember precious. We will make him. Féachann sé saghas breoite. We must have it back. We must have it. Quiet. Quiet, precious. Hi, Gollum. Think you could sneak up on me so easily, eh? No! No, don't hurt us! Ask the truth. What does he know of it? Bright Master. Yes, we knows. Sé fós ag lorg an fáinne san nó cad é an scéal leis? In our dreams. Á, thug sé mount dom. The precious. It showed us. It showed us treasures of the Bright Master. No more riddles. Yes, we swears. We swears to serve the Bright Master. We takes him to his treasures. I do not trust him. But we need him. Do not wish to know who I am. Wow, bhuel sin é Gollum daoibh, an chéad uair atáim tar éis bualadh leis sa chluiche agus bhí sé ag caint faoina precious, pé rud a bhí i gceist aige, n'fheadar cad a bhí i gceist aige chun an fhírinne a rá ach sea, Lord of the Rings nó Tiarna na bhFáinní, cluiche so dochreidte agus tá súil agam go mbainfear taitneamh as féachaint ormsa á imirt. Slán go fóill!